Pecinta bakso di Kota Palopo, ayo merapat. Ada bakso yang baru siap memanjakan lidah kalian dengan kelesatannya yang tiada duanya, yaitu bakso jumbo Turlapai. Meski baru berdiri sebulan yang lalu, bakso jumbo Turlapai siap menjadi juara baru di dunia kuliner bakso Palopo. Menawarkan cita rasa yang unik dan beragam, bakso jumbo Turlapai menghadirkan varian bakso yang lebih beragam dan berbeda dengan bakso yang ada di Kota Palopo. Salah satu menu andalan mereka adalah bakso jumbo, yaitu bakso yang berukuran besar dengan isian daging full tanpa campuran disajikan dengan bumbu kacang yang gurih. Bagi pecinta pedas, bakso lava dengan isian cabai rawit di dalamnya bisa menjadi pilihan yang tepat. Lebih dari sekedar bakso jumbo, selain bakso jumbo dan bakso lava, bakso jumbo Turlapai juga menawarkan berbagai menu lain seperti bakso mangkok, bakso beranak, bakso campur, dan masih banyak lagi. Menu-menu ini dibuat dengan menggunakan bahan-bahan berkualitas dan diracik dengan bumbu yang khas, sehingga menghasilkan cita rasa yang lezat dan tak terlupakan. Harga terjangkau untuk kualitas juara. Tak perlu khawatir soal harga. Bakso jumbo Turlapai dibanderol dengan harga yang cukup terjangkau. Mulai dari Rp17.000 hingga Rp45.000. Dengan harga tersebut, kalian bisa menikmati bakso dengan rasa yang lezat dan mengenyangkan. Informasi lengkap bakso jumbo Turlapai berada di Jalan Tandipau, samping SPBU Tandipau. Buka setiap hari, mulai pagi hingga malam. Harga mulai dari Rp17.000 hingga Rp45.000. Kunjungi bakso jumbo Turlapai sekarang dan rasakan sendiri sensasi bakso jumbo yang gurih dan nikmat. Kalian pasti akan ketagihan dan ingin kembali lagi. Bagi yang belum kesini, jalan-jalan ke sini, di samping SPBU Tandipau. Bisa kita bersantai sejenak. Nah, di sini ruangan terbuka, tidak panas. Kalau yang sudah pernah kesini, baru kurang puas pelayanannya, mungkin kesannya lama, ya kita minta maaf karena dimaklumi karena rame. Tapi kita janji kita lebih perbaiki, lebih percepat lagi supaya orang tidak lama menunggu. Bakso jumbo Turlapai buktikan kelesatannya sendiri.